Bankada KHUNTO ezije governu atu kontrola ema tesi ai ilegál hodi prevene mudansa klimátika iha Timor-Leste. Kuarta-feira ne'e, liuhusi deklarasaun polítika bankada KHUNTO iha plenária Parlamentu Nasionál, ezije Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta atu kontrola ema sira ne'ebé kontinua tesi ai ho ilegál, tanba hahalok ida-ne'e estraga ambiente. Deputadu António Verdial dehan, iha mandatu governu anteriór ladún halo kontrolu másimu ba área floresta, tanba sei menus guarda floresta. Entaun, governu atuál mak tenke tau konsiderasaun bandu ema tesi ai arbiru hodi evita mudansa klimátika. Sekretáriu Estadu Floresta halo uluk asaun hotu ona para garamusa administrativu nian, hodi marjinaliza munisípiu livre para ema sura ai ilegál. Komesa hasoru fali ai balu na bun hotu, to'o balu sira na'in 40 iha dalan parte Timor nian. Mas, ita foin identifika katak kareta refere ai ne'ebé to'o ilegál, ne'e atu fali ba loja sira. Uluk, ita fali ai komesa ativu iha bairru. Tanba ne'e, husu ba Sekretáriu Floresta di'ak liu mantein, além de tan, di'ak liu mantein guarda sira nafatin ativu iha munisípiu, hodi fase iha kontrolamentu relasaun totál guarda floresta ne'ebé 2027, ne'ebé labele sobrepasa hotu, hodi nune'e fase para hindari sura ai ne'ebé to'o ilegál, bele liu mai. Firma. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa promete, governu sei toma atensaun hodi kontrola ema tesi ai arbiru. Governante ne'e rekoñese, timoroan barak sei te'in uza ai no lere ai-laran hodi halo to'os, tanba ne'e governu sei servisu maka'as hodi rezolve problema hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.